Aruba ta conta cu hopi inversionista cu ta kere den pais Aruba y cu a keda cu nan inversion necesario den pais Aruba hasta den momento nan di pandemia. Bo ta mira cu inversionista nan internacional no a laga Aruba cay y esey tin di haber tambe cu hecho cu hasta den momento nan di pandemia cu hopi pais nan no a cumpli cu locual cu ta pago di nan debe nan, pais Aruba a mustra un seriedad grandi di cumpli tambe cu tur locual cu ta nan debe nan internacional. Y esey, mas cu claro, ta duna nos pais un bon reputacion y nos por a mira esaki caba e siman cu a pasa na momento cu IMF su executive director tabata na Aruba, caminda cu el a trece e mensahe ey tambe di con positivo Aruba ta wordo mira na locual cu ta IMF, y esaki sigur ta duna un bon señal na inversionista nan tambe. Mester bisa, pues, e stabilidad ey ta algo importante pa pais Aruba, paso esey ta yuda nos na locual cu ta nos credibilidad. Nos credibilidad como pais local, pero tambe nos den bista di wowo internacional. Y esaki ta keda traduci su mes tambe den locual cu ta e nan di rating, den nan evaluacion di pais Aruba. E punto aki nan yega na un acuerdo cu Hulanda, baha e presion di interes, ta algo cu nan ta sigui di cerca y sigur awe nan tambe ta mira esaki pa no solamente cambia nan miras di con nan ta mira Aruba. Nan tin Aruba caba cu un miras hopi positivo, nos a caba di wak esey di Fitch y tambe di Standard Poor's, pero mi por bisa tambe cu nos ta den espera awe, awe tardi tambe den noticia pa locual cu ta e rating bureau Moody's, di cual tambe nos ta spera di por haya un bon evaluacion pa nan. E punto awe, dus di acuerdo, ta yuda nos tambe cu credibilidad financiero aki nan. Pues decir, manera como minister president a bisa, awe ta un dia importante pa pais Aruba. Awe ta un dia caminda cu nos ta mustra cu seriedad di cual cu bo ta hasi un trabou na bienestar di pais aki nan, e seriedad cu bo ta keda cune e insistencia pa yega na algo miho pa Aruba, aunque na caminda bo ta topa cu hopi cos. Sobre Aruba pasa hopi cos, nos a pasa, tur ora mi ta bisa, ta Dios so sa cuanto cos nos a pasa aden, pero e tambe sa cu nos ta stima e pais aki mas cu tur hende y p'esey no ta manera bisa, nos no lo faya como bon arubiano pa busca e miho acuerdo pa pais Aruba. Y awe nos por bisa cu nos ta logra esaki cu seriedad asina di trabou. Esaki ta duna Aruba estabilidad cu nos tin necesario, sigur como un pais den Reino, pero un pais chikito den mundo, y esaki, mas cu claro, ta bay traduci su mes den credibilidad financiero den wowo nan di inversionista nan internacional.